Kubang rang poriwi tongnai rokni no kaisa muchungmani tongo borok tori logui rungsrungui borok kaisa officer angnani o wansuk butangno tui no wansukui no Tripura Police Week 2025 salno rwksawi swrungnai rokno kaisa borokni borom rwjakha OC ni samung tei Radhapur thanani police rok Khumpui Academy School ni porinai rokno OC ni barcha rikha tei OC ni samung tamo tamo wngnai tei bahai samung tangjaknai o kokrangno no kaham khlaiui subai sukrubui saimannani bagui no borokno kaisa OC ni barcha eba kheba achukthai no rwjakha tei o achukthai bwswng nangkukmani borok tabukni simi no thinangni bagui kaham khlaiui twlang thangnani bagui thinangni bagui uansugui no porinai rokno OC ni barcha rijakmani mangpili nukjakha Radhapur thanao. Boy school pori Khumbai Academy School pori nang tini je Radhapur ma haike samung khainani je barja haike man tini salsa abo hai bahai matong tini je Khujana ang khabai khubai Radhapur ni sir sangma te madam sangma khabai khubai khambai maruwa amang teke oko chance mani bagai u logo bahai da nang police officer abo bahai da unna da mosum ni lekapura pai bai kisa police oknani ani kisa imang kase tongo tini srapcha ni bagay oba hake je police officer angmani baba hai experience matong belai khano khatungka kasa tini ni Radhapur Ini actually chini Tripura Police Week 2025 tabok solei tongo. O Tripura Police Week solei mani bisingo tini chung kaisa Khumpui Academy ni students girls ebong borok girls borok abo solabai buri natui kaisa chung kaisa police week ni jeta police administration bahai chole usi ni chair bahai usi bahai chole ro ebong duty officer bahai chole ebong ASI borok ni function tuma constable ni function tuma bono sirowani bangui chung kaisa borok no nahogoi katini je acting usi acting sub inspector acting ASI acting constable sanam katini sanamani ei karon je borok tini borok kha chini bobishot o bobishot jate omo haike borok jate administration of phaimanatei tini hoyto ba sub inspector অথবা direct sub inspector অথবা direct DSP বা বিভিন্ন TPS officer bohai rokhe jate ungna tui he sing borok no encourage khlaibani bangui tini je sing tini main udukta nau ei bising borok no sing siro nayo jehato borok chrai je child marriage rok jate ungna hake bahai khene borok handling khlainai ebong SOC hisabe ni bhumika toma tongnai je child marriage kaisa complaint phaile hake cyber crime complaint phaike omo haike no বিভিন্ন কমপ্লেন ফাইলে হকে bahai khene borok no manage khlainai aingotobhabe borok no bahai khe sahajjo khlainai borok no kisa tini sengro manita tini kobo salsa ndasa tini police week solei tongo khana angke sing school go thangnai tini kha apatat o je khanani function je phorunggani bangi tini khe tei solei nai ko khana rok bo sing school go thangnai kho